So guys, finally nilinon ladak sido ladak nangitum la Theklongji LIC mate dak Bank of India tado lapen ke ladak ICDS office tado ladak si nili harkor kulat bidun bom jo nangitum la Theklong lo nangitum nang lang ano nili napaklang kon po lapen ke lano haske nili ladak investment theu tapso do la mesin ta chinam nang mesin lo lapen ke ude lapen tibur lapen ice box hai ke chinam pen tangka tau lapen tangka ke dam bisita 5-6 alam ba ke dam lapen ke lasu tangka pen nili lemilo suri po tangka pen sinili kadu ka bilahai hormun ke namilo padam lo ibon se tame ciklo yon common nili klem lo nili klem pen asap su ali chilong lu lapen aku nang itu mapura paklang kon po je kon si dugma nili kada kada bang li puden te ice energy ice ta nang itu la Theklong lo lapen la ice bang ke kipang samidun ji phalo lapen nili ada pangwang ta la poson si klem nili fast ke la son dibu chamji ate ke do ke tha kyong sin kir anu puden te bang ikilang ta asapu aning hang po lapen customer ka bang ku lalu lapen nili ladak keto lagi kan ciklo yon thom ni dolo nili ladak invest lagi suri pho tangka ben nili lahai invest lo ludeng achena lapen lahai amisin ke chena lapen ke ice box ke chena lapen ke ibur ke chisoma lapen ke kato kawe pangrum en lo liputang te 10,000 an bagdam ji mate suri cap an bagdam ji ta suri cap ang bong pen nili laso tripul bang nili mithang si chesalam lo dang dak sita amasi nili ibula damang ke minus pet nang nak layo katame 10,000 mate suri cap atang kalu lipudang te lahaya business bang ke uun lo tapi nili lason si limu kilap la ethelong kutin li bank mi si pincho bank pet po an par ke nili lason la plak dun ho he aros ke pa ongji pan mate ke pasor meji pan eja kong bang gambo nang nilo tapi nili lason mesin si use the aso mesin pen lo lipudang te kiju na tumta ning sampo athe iri pen jong si kisor lipudang te iri long pine iri chimi ke ter du ta hai man tu ne ke iri char samune de ta hai athe cherot pe akita du ta hai lama chi ni li kaddo ka vi lahai ta mine anili lason mesin pen sinili konda pon bok la de pen ni de mesin pen si konda no la pen ke la ethe long lipudang te athe ke the tumbang ke ethi penda glass hini do kok tik glass bange akoni dina paklang kon po glass bange la hello glass bange la hello aso glass pen nili inquai si jorbo sika inquai la pen sika inquai jorlo liputang de nili la limu ke padam la pen la inti sini boro kato kawi pen pangrum elo liputang de nili sika ke bakajuk bange cedampo mate lagi deposit along situ po mate real bang po lapen profit bang ke nili ska ke bangun po lama sini li inquai si jor lapen dipuit lang ridam es itame nona bang ke sika ke glass bang ke long lilu sitame nili glass suta bikon pon athe menang anatum ani yang sam la usumara tum bang po tuition kidam pen ke bang atum latum bang ke usumar munak po si sika ke lapen ke sika photo nang hang la si nili hala tuma panta nili pidundu sika ke glass nantu ni pen bikyo ti ili son si claim pon bom ani bang ka lapen ke matu sita me kathera ka bang ke intolang po ili tum kar biang long yung si tum chiraji ni prang ke kathera bang intolang ati nili mo pen da pulo kathera kyong si inton tilang li purang de ili tum kar biang long ke emprek nang nilang abisar si mandet po ili tum ke khai so muna ko si tum ke kachuklam da thera ko lame tum ke khai so chikure lu li purang de mu bang lang ret asili tum therang ne chuklem na kado ka wese tame claim rapen nang dam rapen nang lapen nili la bangge nili QR si pin ni galo tela so QR ke antu ne pen cash change of detective sika cap sika koila son man po ke change of detective lapen ke matu ne ke komane officer bangge komane engineer bangge haru polo haru ninang alu nang kitan kido la sonu chance avida na masini liak to sura bitan lapen minang atum kenon ke dipu iriata online payment ki anatum si yang fix tum si do olo pasi alang nitum
ke la QR si nangkang si masih la si business yang si pulau liputan ke QR tak itu kinang sok lalu la penili ahok ahak pen pilih nang itu mapanang kalo nili YouTube along sedame COE la penili la so business sedame OE nili ningkan koan la bang so business claim ponji ati nili YouTube ayam nanti nili kira itu kok asini asap kak nong si mede si katakan tak kira la penili sepatute mantune ke nili kules dun bom ladak pen nili kules dun bom ate nili dadak limu lang jor pen la sona choi ni ching choi po ahut pen ke nili kules do liputan de exam do liputan de nili chethan je thera re ate nili dubat la si nili choi chisile po pen chi po hotel long si nili choi pen ching choi dam po an si nili kules dam do apen exam to bondo la katuka we kachipit du ko posi anam hejume nang pi bom lo iso gun ita nonta abi bom lo arbok nasi tingting sampilo karbiang longo phat apen karbiang longo rat nang sampulun pen ladak LIC long kitu asara tu aminijar tu lapen ICDS long kitu medama tu lapen tax office long kitu asara tu lapen ke GST tax along kitu asara tu officer tu amema tu medama tu tanang namu nili panang hon ponu lapen ladak lom kulat arai posi kulat kidam ke bang tum sename nili panang kang hon pen nang namu lapen nili ladak ke to pen ningching sapu athela dak ke karbiang long kasi me thanga dima posi ki claim ke dam ningching sapu nali tumle pinini das setame jun jedat setame nali tuma farman glasses inang bonda ko elikai tala puson si bonda ho pas nili la limu langen ko ansi ichok kima ansi ichok chima ni bonda po la pen ke la ke lang lo la ke mineral eli ahut pen ke kans ke nam lam ahut pen ke bisliri la pen nili kai tala sonsi ke jorjo la pen nanggen nam bang do nanggen nam bang do lapen nonta sumari nut bang no nang nam no anam nanggen non por khai ner ke pa nam siru na tame nanggen nam tungang bang bom no lapen pini bang ke ni op setame nili mathalo sabake nangji lapen nili chimathalo kedam tang asengkan peneng asengkan bang asapsu ceprek chat nang lo pipon ma puda tang te kedam tang asengkan ke bang ini si kecil hak na lapen ke peneng asengkan bang ke nili novet lo amachi asapsu lapu ale lo lapen nili ale setame nang tu panang pan ko nili ani siang bong pharu phojong si invest lo mate padam lo lipudang de nili ako suri sibak chilongji mate 1500 long ko 1000 bang ke lage profit lo 500 bang ke lage ka invest nam lo asi nili chilong lo loss chok ge jum ona kilo sa hota to setame hira bang ke chipuri nili customer phanta nili hon ponu apen customer ta nili phanang sing honu lagi nali tu farman ben si nili jurko bini bangke suka nih lasi madu munit sedame kathera ka bangke iri tum karbi tum bangke intonang ko apen kathera ka bang intonang ko hongjai ka freksi itum kathera ka de je pa hala pang so hongjai si itum bang ko nili pini motivate kipi mate pini nali tum pen ka chethan bangke lalo katu ka we munita limu lang jor et nangji pupe lapen katu ko me munita online business claim et nangji maka preka business claim lab nahi bupe komane bangke politik sana tutan hai lapen komane bangke
business ahin ta kaprek business do kaprek our side do kereng ji phan seta me select nang ni lapen ke ili tum herak nang ni kumane bang ke har ki bai kumane kurjang thaklong lo uli kurang te herak dukta hai seta me lahai bang herak nang ni nili mantu ne ke ladak nili jirpo mate nili jirpi tum da ke bang do college pen ladak college student atum nili jirpi tum da ke bang do la palang tum da nang jirpo har tum da nili pan lason sinang bukan di je herak nang li klem asai me piglo la pen por nili ninche thepi la pen alang tum nili pan nang motivate pon itu karbiang long kita herak tum sidok di ala posi nang li non laso a business in pulo mission lo kita tang kang ku tum ta dopik lo setame student nahin pen ke nilisi kang kuceng la pen ke youtubers as a youtubers public long ciklang tang abang pu nili la bang so business nilis kang kuceng lang bon youtubers nahin pen lang bam alo li kurang de alo tin youtubers setame isi awar sai ke chuklem nang ji non lang namu lipudang te mukrang bekia setame arang lita akaprek income do ate alang li only youtube along pen chohong lok chat kali la pen lang namu lipudang te genu vlogs alang li setame okor youtube along pen chohong lok chat kali alang li kaprek pen ta income bom la puson da taksi litumta nilita mathalo je youtube pen chohong lok chat chok chilo lapas ini lita kaprek makanan ko lama si nili pachuneng ben si nili claim lo tapen penengan bang ke nili methang si claim lo pachuneng bang ke bang sinang finance pon lo nili pan nili ong lo nun kaprek lo mensing pero alang li cingki me pick tapen alang li nili panang cinghon pon pick tapen alang li organizations president ne secretary ne si alang li claim bom alang li cingki me pick la pen rada pan alang li sai ke me claim bio la pen alang li tuma team action pu mate all Indian student association puni union puni nasi nili alang li tuma pan churu par pick lo alang li union pen sai ke me claim pon pick lo nasi alang tuma pada churu par pick la pen la bangke tobar ke dam pick khai la dak mo ni tumo na chungton bote dopo nasi ninjing samping lo nasi pini lamar jana lo masap so nili labang so business ahin nang ito mapanang yatan pon lansi nili ton pon ito akapreka hin le chatan pon